¿Qué tomaría que elijas el momento más relajante de tu semana? En un ambiente tranquilo, silencioso, con un toque sutil que lo transforma todo. En este video puedes ver cómo es una sección real al correrte las barras de Access. No hay agujas, no hay presión, solo tú permitiéndote recibir. Muchos de nuestros pacientes dicen que se siente como si se quitaran una carga de piedras que ni siquiera sabían que cargaba. ¿Estás listo para sentir la ligereza y resetear tu vida? Agenda una cita.